Nzele ya ũsũũ. Yu Kasilini, nyie by the way, mwaitũ wakwa ũla ũsyaĩte ĩthe yakwa nĩ Mũtaita. But kwitũ nĩkwethaa ikuu sya ũlenge. Ila ivandawa. Ila ivandawa. Na kwĩ kĩla kyethaa kĩ kĩnene kya yĩia. Na ila syĩkumbĩtwe wew'aa kyaĩ, yu ii nĩ nzeo kya ũsũũ. Yu ekĩaa kya kwĩkĩa ũsũũ. Kya kwĩkĩa ũsũũ. Aiaa kĩkoma akela. Na otha ila kyakuaa ngũa tene kĩtawa ata? Nĩ ũyu. Kĩla kĩtawa ata, kĩla kĩw'aa kĩsakwa? Kĩla kya tene kyakuaa ngũa. Nĩkyo wakyaa yu kĩu kyo matila makathambya nakyo. Yu kĩu ve nzele ya mũũme ya ũsũũ. Na ve nzele ya mũũme ya isyo. Yu ĩno ya ũsũũ yĩ kĩkoto kĩilyĩ. Na no wĩkĩe mũsee ũsũũ vu, kana yĩia, ĩla wakama yĩia. Wĩmwĩkĩa vu ĩya na ngima. Yu ũkona ũsũũ ũtĩwekie. Ũkeka ũu wĩ mũvyũ. Mũsee akeka, ũkethĩa saa isu ekĩte ũu akakunda. Ekĩte ũu akakunda. Yu andũ ma tene ti ta mo ũmũnthĩ. Yu kĩkali nĩ nzele isu kwenyu syokw'a na nzele isu syĩkw'o sokonĩ, wai sokonĩ nĩwĩthĩaa kĩkuu. Ũkaũa. Thĩna nĩ ũkaiwa mantha mũndũ akakwatũĩa. Nũndũ yu ĩvinda yu tene, ĩvinda ya tene ona nzele twakyo kya ũtũka kya mbemba. Nũndũ wĩthĩa ĩla lũngo. Oyu kwĩna lũngo. Nĩngĩ, twalikile nĩngĩ kĩsũngũ, kĩsũngũ, lũngo. Na oyu nao ang'oitũ ala ma tene, kwĩ mũndũ ũtetĩkĩla ũtũmĩa lũngo, ũtũmĩaa kyaũ? Nzele. Nzele isu sya. Ĩĩ, no kũũlũkya mbemba. Lakini yu namo ala makũanga, wethĩa itamaendaa na katata, ĩla wĩna mwĩsũkũu ũkew'a, "Etetee mwĩsũkũu akalika ĩla ĩsukanĩ yĩ kĩko." Yu nũsũũ. Na ĩsuka yĩ kĩko. Ĩla masuka mo, ma andũ moshaa, kana kekĩwa vaa. Kekĩwa sukanĩ. Nĩngĩ na ĩla wĩvĩlĩlĩtye suka ũu, nakwatile na mwĩsũkũe vaa ĩ. Ngona kũna, ũkona eka ata? Mwĩsũkũe nĩwoka kwamba ũkunda. Kwoou ĩvinda ya tene yaĩ ĩseo ti ũndũ ũmwe na ũmũnthĩ.